Timi hi Pu Mawi le Puite a can tlau diam. An ko la an chok ko la. Ha lai ka thla cang mu. Ka um ka um. Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in lai nga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmfiang si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Barok zawn thil tlaunak buantual in kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna nan cungah kan i lawm. November thla ni 17 kum thong hnih kum 20 le kum nga kan phan ṭhan. Pathian thawng a si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi Atu lio ah kan i hmaithlak cuahmahmi, a linsa cemmi, a biapi cemmi, au lo awk tlang au lo awk a ṭha lomi, mipi nih theih lo awk a ṭha lomi, kan ram nih theih lo awk a ṭha lomi, kan vawlei nih theih lo awk a ṭha lomi, kan tuanbia nih philh awk a ṭha lomi, atu cu kong cu tuzan hi kan chim rih lai. A biapi taktak mi a si. Dothlennak kum kum li kum nga lam kan kal cang. Hi tiang kan phan kan theih dih. Kan chim lengmang ko, kan theih kan theih cang ko. Lung a fimmi paohpaoh nih kan theih dih cang ko. Atu hi ralhrang lei kap zong a donghnak operation a donghnak bak tutan kan tei lo ahhin cun ti a dongh maruat bak khi an cawl ve. Kan mipi zong mipi ralkap lei zong kanmah Chin miphun aiawh in MOD timi Ministry of Defense timi min put in a zeizei ti loin ho phu ho phu ho tibantuk um ti lo hin Ministry of Defense timi MOD hruainak in tu hi hma lak a si i hi zawn ah hin cun ahohmanh kha cu e kha e an nih e kan e ti um lo. Ral tei kha a biapi. Ral kan i ven khawh a biapi, kan tei a biapi timi lungput he tu hi tlang kan au cuahmah i tuzan zong cucu biapi ngai in kan au ṭhan rih lai i update thar tete zong theih ṭha theih tlak hika hin Pu Pui te nih a van kan ṭhutpi khawh i Pathian nih atu tiang nunnak damnak ṭhawnnak a pek rihmi cungah kan i lawm. A rak kan ṭhutpi khawh ca zong kan i lawm i caan kha kan hmang hna lai. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu hna, vawlei lei kan chim ahcun hinak a biapimi um ti lo. Atu lio kan dirhmun ahcun thlarau lei kong tu cu pastor le evangelist nih khan tampi an chim ko i rinh ko hna usih. Vawlei lei dirhmun in cun na tuah hnga ding atutan na tuah hnga ding na tlolh ahhin cun na tlolh bak kha si ko. Na tlolh bak kha si ko. I cucaah cun tutan MOD operation ca hin cun na kut thla ve hrimhrim, na kut kha i tel ve hrimhrim seh timi kha i kan in tuk hna kan ti lai maw? Kan in push hna, kan in nawl hna ti kha bia kha a herh si le tlamtling deuh zong in Pu Van hna zong nih a thiam lo si van chim ṭhan ti lai le ka van nolh ṭhan ti lai a herh tuk caah khan a si. Cucaah cun hi vialte nunnak kan pek cang, hi vialte kan tuar cang i kan tuarmi, kan tonmi vialte a lak a si nakhnga lo dingah tutan ah hin cun biatak tein kan cawl ṭhan a hau, kan cawl cuahmah ko i kan cawlmi zong hi hmual nei ko timi kha a lang cuahmah caah khan kan mipi kha kan live atu kha share piak kan hau, kan in nawl hna. Miphun le ram na dawt a si ahcun kan live kha kan share piak u. Kan share piak lomi kha cu a daw sasai lomi miphun le ram a daw sasai lomi nan si lai. Miphun le ram a daw mah kha share kha voi khat click te kha si ko. I zahpi awk zong um lo. Na na click ruangah khan uh, na credit tu ṭha na click lo ruangah khan na share lo ruang tu khan na credit kha a chia mi uah mi ruam kai ti lam khan ai huah men lai kan ai huah men lai rak share u a herhmi si cucun rak kan zoh sawh fawn hlah rak zoh sawh fawn hlah bia hi a lak in ngaih phun si lo hi drama si hi video kan zoh i zatcian kan zoh mi raltuknak zatlan kan zoh i fanghra fanga cheukhat movie le bang cu dangka tampi kan pek tawn khi atu cu a taktak tuanbia a taktak simi dawh a taktak a simi dawh kan zoh hi kan chim hi cucaah cun a man pek hrimhrim zong khi a hau mi si tangka thawh hrimhrim zong kha a hau mi si cu lungput he cu lungput he cun hi kan live hi rak kan zoh u timi kha cah le nawl le sawm ka van duh hmasa hna le ka mi kha van in hngak ta deuh ko ri u si law ke pupui te kan van sawm hlan deuh ah khan hika hen va rong ah tu lio ah active ngai in a van kan telpi kho tu kan nungak Heli hlasa ding nai ready maw van hal ta ning law. Ready ko. Si nai ri cun kan sak piak ta law khua cun pupui te man sawm colh lai. Siseh ka lawm Pu Bawi. Aa rung kir cang ko timi hla ka vun sa lai. Maw ka dawt nunnem nang he kan rak i ton hmasa bik lio caan khi kan mit ai ton lio caan ah um tu ka thiam hrim lo. Lenglang lo thinlung chungin dawtnak bianem kan phai ṭi lio caan kha ka ngai ruangmang e. Tluang dang ram dang ah kal in ka ṭa ngun sawm ka kawl lai na ti. Ṭhennak ca sau cun ka dawt na lung a pial sual lai. Dawtnak hrifek in kan biak chung zing nu nih lai rel hram sehlaw rung kir cang ko kei sinah. Dawtnak vainam capar ka ṭial zawn ah zanmang tiangin kan man tawn. Dawtnak bianem kan phai lio caan khin ka hlau tawn ee. Kan ngei a zual hringhran ko ka ṭa zanmang lawng i i ton cu rung kir cang ko kei sinah. Tluang dang ram dang cun rumnak sangsang a ngeimi le keinak muidawh. An ṭha vialte thiam na zong na ton na lai mu. Si si kei bang lungtak kan dawtu lengnu cu na tong lai lo rung kir cang ko kei sinah. Si si kei bang lungtak kan dawtu lengnu cu na tong lai lo rung kir cang ko kei sinah. Ka lawm. Te tuan deuh khan cun Genevieve nih khan man kan sak piak tawn le kan Genevieve hi tu hi rian kongkau ah a von buai le khin cun California lei ah a caan hi anih cu tu hi rianṭuan lio pi a si rih le vei kan tel kho pi kho ti lo le sese a ram caan ah cun an kan tel pi ṭhan te la. Kan i lawm. Asiah cun si Pupui te kan van sawm colh ko lai. Pupui te nih khan tu lio kan dirhmun kan sining update siseh mipi leikap ṭan kan laknak herhnak zong siseh i nangmah lung um bia a herh na timi paoh man kan chim hmasa ding man kan man kan chim hmasat phot law second round ah khan biahalnak hna um si le kan man hal ti lai le nangmah upatnak he caan ka van pek. Tuzan tuchun hi vaurawng to ding ka si lo. Kanmah MOD ah ṭawan tete kan khuai thei. CDF hruaitu pawl to ding tete an um. Kei tla hi khual tlawng lai ka si. Nazi pahra ah kanmah lam nai pahra ah khual tlawng sal dingmi ka si. Cun ah totu ding pawl kha Sonnak tete um i an to thai lo ruangah a yi paw emergency in ka rak tomi si. Pu Ṭhet te, Pu Zo Mu Mung te, MOD Pianchiayi, Pyo Yi Su Khon Shi tu Naijan Kim, Matupi, Tama Tit hruaitu a pawl to ding zan si. Nain amah Naijan Kim ta raltuknak ralkapnak ah um hrih. Khami tikah a rak to thei lo. Pu Zo Mung Mung hi iang ruangah rak lut thei lo ti cu ka thei lo. Pu Ṭhet tla hi an contact thei lo maw ka thei lo. Ṭawan khuai cia ṭhe si. Nain totu ding an um lo le cu tiin khualtlawng nai pakha khualtlawng ding ka si. Khualtlawng loin ka rak tomi si. A rak tomi si. I Chinland Council Kakoi Wanji Thana MOD ralkap hruaitu pawl CDF hruaitu pawl hi mah le cio ah na pin hna an tuan i caan kan to ding caan tete kan tuah caan ah a chingmi nan rak to thei lo. Khakha mipi nih nenah ngaithiamnak ka rak dil tiah hmaisa bik ah hi dothlennak hi a ṭuan rero lai ralkap nunnak a pek rero mi mizan ti ti ni lam tla siseh nunnak a pek rero mi hliamhma a tuarmi ralkap pawl hmuahhmuah nakin upatnak a lo pek hai. I vaurawng zun thil ihsin MOT raldonak ah CC suk raldonak ah hrangah nan naih pawisa thilri lutu pawl hmuahhmuah Hinain Pathian nih a let tampi in thluachuah lo pek hai seh. MOD CC Tatpawngsuh Sitcawng ṭit lam an dinhmun ka thei lo. Nain nifatin tein vanzam nih bom a thlak rero. MOD CC Tatpawngsuh hi a hlan vek si nawn loin tu ah cu ral kan do rero a hlan vek i lungrual thei lo si loin lungrual zetin sitcawng pathum in tu hi ralthawn kan kap rero ko. Ralthawn thi tui hmuh ṭaipuai ci ci ce ce a cang ringring ko. Khoina khoina ah ral kan do timi cu ral a do rero tu pawl lungchung i a yah a khua location pawl cu pakhat hmanh ka rel lo ding. Cun Pathian nih in umpi ruangah Pathian nih in umpi in bawm ruangah nenak kan co rero. Nenak kan co rero. Thil tampi ral hnen ihsin an ngahmi ralthuam meithal ral a thimi pawl a ti sikin kei nih cu ka rel thei lo ding ya rua ti le MOD ah Pyo Su Khuan tarin thukpiantu a um. Sitcawng pathum, sitcawng ṭit hmunkhat ah, sitcawng hnit media pa thiang te, sitcawng tung, Dubu muji manglai dubu muji sangnawl te cawl lo cat lo in ral kan do rero. A caan a kim ah MOD piancayi Ko Su Khon Si tu nai John Kim te nih tla an rak iang lo ding i cawl lo cat lo in ral kan do rero. Lungrual tein ral kan do rero. CP ralkap pawl zo paoh nih khami ral kan donak ah a hlan vekin operation tuahnak dingah Chinland Council nih Pawisa a nei maw, zen le kuan a nei maw, budget a nei maw ti si lo. Cucu ral kan donak hrangah a pawimawmi kha Khuaitin nih a naivai bik nih kan thawhkhawm. A ṭulmi kan pek awk. A ṭulmi himi sitcawng pathum kiang i nai i ummi pawl nih theitawk kan suah i khatin kha cawl riai loin ral kan do rero. Hlawhtlinnak tampi kan nei ti kha mipi hnenah hmaisa ka sim duh. Tuṭum hi kan hrangah chance a si ve. Kawl ralhrang hrangah tla last chance a si ve. Tuṭum ah kan neh le cu kan neh le cu Finland sungah ziang ralhrang hman an rak kai thei nawn lo ding. Cun a ngaingai ti taktak in ral kan hei do tikah kan ral le pawl kha an duh vekin an cangvai thei lo. An kai cawpmi pa tah pa sah ralkap an ṭangtir hrimmi pa pa tah pa sah pitu sit pawl an cang thei lo. Pathian nih nehnak in pek vivo. Lungrual ten ral kan do rero. Lungrual ten ral kan do rero tikah MOD nih ral a do rero tikah mipi lam nih in zoh menmen loin theitawk in rak suahsak u ti kha a hmaisa mipi lam ka lo sawm duh. Neta lam ah khuiram khuiram ah kan ro kan do rero le iang vek tik tluk min hmuh kan nei timi kha kan relnak mi cu tu cu mipi sawmnak hrangah cawl lo cat lo in ral kan do rero ti te kha hmaisa ka sim duh. A ti sik a chek cu kanmah MOD ah ṭawan puai hmuh a um tikah Lo Yi Su Khun Si tu Pu Ṭhen Ni te MOD spokesperson a simi Nan John Kim te nih a ṭul an timi cu tarin an ṭhuk pian ding. Mizan lam mani sun lam ah tlan ci ci ce ce in in kaponak a um i raltla tampi kan that. Ral hnen ihsin tla thil tampi kan lak. Kha pawl tla kha neta a cian phin kan sim pei cu a ti tik in cu kei nih cu ka sim thei lo ding. Ia rua ti le ka ṭawan a si lo. Mipi nih theitawk in suahsak ding in tu sun tu zan ah tu zing tu zan ah mipi ka lo sawm duh ka lungawi. Kan i lawm. Kan ralbawi Pu Puite cung kan i lawm. Chim bantuk khan khi adik diar a te seih detail timi khan cun chim phung zong si lo i chim awk zong kha ṭha ṭhu men lai lo. Asinain thawngpang dide a ngaimi nih cun kan theih ko. Kan theih i kan ralkap hna, kan mipi ralkap hna tu lio cu lungrual tak in an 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 ṭangṭi, an cawlṭi i ral zong kha atu ah hin uh, tampi i ral an kan teipiak, an kan khampiak, an kan teipiak. Kan ruahnak leng in thazaang um, an chuah, an cawl, an caang ti thawng kha a tlangpi in kan theih i thazaang pek an phu bak, dirkamh an phu bak. Kan dirkamh hna lo i dongdong catcat i kan tuah sual hna a si ahcun mipi zeitik hmanh ah ki uh, ki kan i chir ṭhan khawh ti awk a ṭha lomi chirnak nih khin a kan tlunh khawh dingmi si caah khan mipi lei kap in kan dihlak tein ahohmanh minung ka si ve a timi minung thinlung a kengmi khatlei chim ahcun Pathian muisam keng in Pathian nih vawlei ah a chuahter vemi minung muisam saram muisam a keng lomi paohpaoh nih mah miphun mah ram caah cun herning cawl ding Pathian nih a kan khenh cio mi caah khan nan zal rak dap cio u nan tangka bawm rak kau cio u law nan ti khawh tawk cio khan hi MOD operation caah hin Thazaang chuah kutsamh khawh kha rak i zuam cio u. Midang rinh hna hlah u. Mi kut i rul tlaih hmang hna hlah u sih. Mi ralchia zei ram lam pawl rian a si mi kut rul tlaih timi hi. Cucaah cun khakha fak deuh zong in kan van chim ṭhan te lai. Vaurawng cu herh a caan ahcun herhnak khan hi pumpak karlak si lo khan kan mipi aiawh khan biafak kha kan chim tawn. A herh a herh le a herh ning kan chim kan nolh lengmang rih ko lai. I zeitel zeitel cu thazaang chuah khawh kha rak i zuam cio u law a tlawm a tam um ko seh kan thazaang ai lo cio lo. Le a phunphun in cawl cuahmah cu si ko tuah hin. Le a biapi bik mi cu atu hin MOD operation an kalpi mi hi kan dihlak caah hma a kal cemmi si caah khan rak zoh sawh hlah usih ti kha chim ka van duh i keimah pumpak zong nih khan hi cu a biapi mi si caah dawr zakhat kha atu ka van thawh colh ve. Chan Thawng Lin Tlangte dawr 50 na van thawhmi a rak lut update cuna pahnih cu kutbengnak he lawmhnak van langhter ta rih usih. Pu Van, nangmah le ka update hna um si le van chim law cucun na lung um bia zong van chim ta ve. Ka van sawm. Hello. Update ngaingai kha a um rih lo. Le tuzan ah Pu Puite nih van kan chimh le kan theih dih. Kan dothlennak kum nga chungah atu cu a par lei kan phan. Atu tan i kan tei a si ahcun tam tuk kan ram ah Chin ram ah thlennak a khupthal ai lehnak a um lai ti kha kan zumh ciomi si. Le hi lio ah zia mipi kan kut a tawi timi hi kai hal ah hin a leh awk ka thei lo. Ka khuaruah a har. Hlan deuh ah kan lung ai rual lo ahcun ee nan lung ai rual lo ahcun ee ti kha si i atu cu kan van i rual cang le kan ralkap vialte an lung a van i rual dih cang. A zeihmanh khi chim awk a um ti lo. Tangka thawh ahcun ral kan tei lawng kha si loin kan fanu kan fapa hna an him kan ti ko nain tutan raldohnak ah hin cun tlanh khawh a si ko ti kha kei cu ka hmuh ning si. Kan hriam a ṭhat deuh le zenkuan kan i nguh dei ahcun zenkuan kan dongh lo ahcun a ka that ding bak kha ka kah hmasa khawh a kahnak kuan ka nei ahcun ka him bak. Cucu nihin ahcun nihin kan raldohnak ahcun kan tonmi le kan hmuhmi bak kha a si caah nihin ahcun zei kan ti hnga kan mipi hna kutsamh ko rih hna usih. Kan ralkap pawl kan saduhthah zungzalmi cutin siselaw ral kan tei ko lai tiah kan timi cu an tlinh cang. Ral an tu ṭi cang. Atu teinak zong kan hmuh cuahmah. Atu a pupui te nih update tlamtling tein detail in a chim ding ka si lo caah tiah a ti i uh, zeimawzat cu tlamtlinnak Bawipa thawng kan hmu. Cun tutan Tutan kahdohnak hi cu hlan lio bantukin cutin a si e, khatin a si e ti kha chim a um ti lo. A thli thup tein a si. Kanmah cio zong nih kan theihmi, kan hngalhmi tampi a um ko nain chim thiang i kan ruah ve lo caah atu cu kan chim kho lo. Cucaah cun kan mipi hna lunghring in um hlah usih. Zuang bak usih. Cun a donghnak ah chim ka duhmi cu nihin ni ah cu CDF kha CDF CBCC ti a um ti lo. Kan za tein kan khat dih cang. Cucaah cun a, a lamkip in supporter paohpaoh nih kan ralkap cio kha hetchet maw te chawva in support hna usih, i zuam hna usih. Atu ahcun kan neihmi hriamnam tete kha hmunkhat ah fonh a si cang. Cucaah vaurawng theng ah na ti lo tiah kan ti hrimhrim hna lo. An aunak kip i cu hlan i na support tawnnak hmun cio te ah khan na chawva in kan miphun caah rak dir ko ti kha sawm kan duh hna i keimah zong uh, MOD kan ralkap pawl dirkamhnak caah dollar 100 te ka van thawh ve. Siselaw Dr. Bawi mah vial cu update ka tuah khawhmi si rih. Mm. Se kan i lawm. Ma Pu Van Pu Van hrimhrim hi ani hi a thi le sa hrimhrim ma hin dothlennak hi ki a ve a rak um ve hrim khi si atu kanmah Vaurawng ca zongah hin atu lio ah kan nih US lei hna hi cu khi rian phunphun ruang khan caan a phunphun ruang khan kan chambau ngai. Nain ama khan bak i a kan dir piak tu cu atu Pu Van hi si a rian zong a kal tak bak a chungkhar zong a kal tak hna ti u selaw kan nu khan anu nih an nu Pu Van an nu Dim Dim nu nih ka an ra le a chimmi cu zeitin zeitin hla Pu Van nih na hmuh ning ka ti le keimah pumpak kal mi cu ram caah thawhlawm ah ka thawh lawlaw a ti le mm, ram caah thawhlawm thawhmi Pu Van a si ti hi uh, mipi nih khan rak rak kan theihpi kha kha an nu bak nih keimah kan vei a chimmi kha si le kha cu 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 hmanh zong ahcun a zoh ning te khi a mit au ning te khi ai dang le um, kan innchungkhar cu zeihmanh ah hin a kan rial suha ti lo le ram ram he dawt deuh le kan chungkhar na cun ti deuh khi a hoih deuh mi khi si le vei zeiti khan dah kan hei ruah cio hnga si a cungah hin kan i lawm taktak hi bantuk hi bantuk hi lungput put hi pu cio si law kan dothlennak hi kan i tha bak lai lo kan i tha bak lai lo le hi bantuk lungput a pumi hi zakhat chungah hin pahra pakul cu kan tling lai lo pahra cu kan tling men lai i hrawnghrang lawng kan si caah hin a poi tuk hi ti kan harnak a si. Cucan he chati tlang kan aunak zong si le cucaah cun kan au cuahmah rih ko lai. Pu Van na chungkhar cungah la nangmah cungah khan kan i lawm tuk ti kha van tenh ta ka van duh. Ka hin update kha man tuah pah lengmang la le update hi a hnu deuh ah khan a tlang kawmnak deuh kan van tial te la le kan a cik pa van tial nak caan kha kan van i lo caah khan cheukhat nih khan van tial thluahmah ding nan duhnak khan khi kan van tial te ko la a donghnak khan kan tial tawn ko cucun anmah hi ka kan au hnawhchan mi hna hi kan tha te khan hi hi vial hi vial hi si tin cazin tha te kan i piah i cu i kan kan i piak to kan i pe tawn le A cheukhat cu hi tangka thawh te hna kha secret deuh i a tuah duhmi hna um caah khan lenglang tuk lawmlam phozar tuk lawmlam in thil tuah awk a ṭha phun a si lo caah khan atu lio America le bang kan i ralrin ngai khi a hau. Le khi thil pakhat a ningcang lo i kan follow sual si ahcun ramdang kuat viar khawh dawh hna khi kan si caah khin a van i ralrin deuh khi kan hau le kha rak kan theithiam pah tawn lo ti kha van chim zong ka van duh. Le Duh Ceu Cung nih khan Heli amah chim ning kha cu van let deuh ko ning law Starbucks coffee na thei bal ma? Heli Starbucks coffee ti min thei bal Oh, ma? thei thei thei. Na ding bal ma? Na ding bal ma? Ka ding bal lo. Ding bal lo ti. Starbucks Starbucks coffee timi cu ve i uah nawn ve khin din ding din mi phun khi si le maw le le cucaah cun duh ceu cung nih A min khan lawng ka theih. Oh, si a min lawng na theih mi Starbucks coffee kha a van in dang le dollar 50 in duh ceu cung ruak khua kai pa khua van tial lo na khan keimah ka theih mi ca khan ruak khua duh ceu cung si ruah ko dollar 50 in Starbucks coffee coffee kha van in dang le kha kha ka van kuat te la. Eh, Coffee. siseh ka lawm. Nangmah tein Starbucks mi kha zin na an tuah dih mi kha kom ve khan computer ka research na rak tuah la le. Google ah. Oh, Google ah khan rak tuah la le. Siseh. Mah khan na rak din te la mu. Le kha. Eh, hello, hello. Duh ceu cung si mu duh ceu cung. Rua khua a si tin ka theih. Cucun Van Sui Uk Ani hi thau a si. Hi kan dothlennak caah hin a hramthawk tein bantuk tlang biapi cal deuh kan aunak can paoh ah hin a kut a tawi bal lomi Van Sui Uk dollar zakhat MOD operation caah dollar zakhat na van thawhmi a rak lut kan na cungah kan i lawm tuk. Cun Thang Hlei mah tha pa mu ka kanmah neihniam te ummi si kanmah Khrihfabu si dollar zakhat MOD operation caah tin dollar zakhat na van thawhmi kan rak hmuh kan i lawm tuk. Sui Thai Pi Sui Thai Pi Sui Thai hi kan hnu ah khan kan in hmu rua ka ti le vei upa deuh upa deuh kap deuh an si nain dothlennak caan a ṭang taktak mi kan pi le an um hna le cu a tel ve mi si i kan nu le ahin dollar zakhat atu MOD operation caah na van thawhmi a rak lut kan kan i lawm tuk. Cun Tony Tluang Ling Thang Tony Thang Thantlang nih khan dollar zakhat kan pasal ṭha hna caah tiin dollar zakhat na van thawhmi a rak lut khakha si. Midang cio zong nih khan tutan MOD Ministry of Defense ti si i hihi kan chim lengmang mi one command one order timi kha khakha amin theng kha ti lo khan automatic in a herh ca khan a herh ning nih khin ahi Kawl holh chin ahi ci ka tuai ni chin an ti maw a herh taktak ahcun thi le sa cu ai neih deuh ko timi Mirang holh cun blood is thicker than water an timi tinak cun thisen cu a kham deuh timi kha kan phan atu hi le cucaah cun cu hlan i CB le CC karlak ti le an i deuh an i deuh timi karlak buainak kha um zong um pah ko rih. Na ka bantuk buai caan si ti lo. Kanak khan kan ram kan miphun biatak tein kan i ven kan i kham a hau timi le kam ah khan atu kan kal. Kan kal i pumpak karlak le pengtlang karlak i i a bel deuh tete pelpawi deuh te buainak hnahnawhnak lungtlin lonak kha biapi ah kan chia bak lo. Kha bantuk biapi a chiami kha cu khi atu lio chan ti holh chim ahcun LGBT gay lungput mu gay pawl lungput ti ko usih. Kha bantuk kha khi a si. Khi lak awk tlak lomi nu ruah nu tiah nu ruahnak tlak lo pa tiah pa ruahnak tlak lo karlak i a vaivuanmi kan si men ko lai. Cucaah cun atu Ministry of Defense timi operation tlangtar kan aumi ah hin cun nutling patling dirhmun in kutsap thazaang chuah cio kha na rian ka rian bak a si. Khakha ti ka rak ruah chin hna ti kha na van chim van chim ṭhan ka van duh le a si ahcun si Pu Muai na lang kho maw? Pu Muai ta lai ti. Oh, se Pu Muai hi a van lang kho deuh rua lo a si ahcun Heidi nangmah teh kan hi khat tal van chim tau duh ve mi na nei maw? Nang hi saiha chuak bak saiha bak ramlang ramleng chuak bak na si ko na na holh hi a sit bak le mu le kan hi khat te zong bia van chim ta ve lo ka van request ta mu. Biachim hi biachim hi ka harh tuk biachim hi ka thiam ka thiam lo. Ṭongkam bungrua khi ka ngei lo tuk. Biachim ka Adul mi chim ko na cun na lungput kha kan theih le vei biatak tein dothlennak lei kap ah hin dothlennak lei kong ma ka chim lai. Na na duh le mizo zong chim ko. Uh, Chim ding zong ka hei te lo nain keimah ka ruah ning ahcun ram hlatpi i va kal ralkap i va kal i meithal va put theng khi ral doh a si lo i kan umnak ka cio i ka cio tein mu mati tlang aumi zong siseh cun tangka lei in thawhmi zong siseh thlacamnak zong mah vialte zong kha aa zei ka ti lai ram deuh ram deuh kan ṭanṭinak a si ti kha thei in mipi zong nih hin hika lei deuh ah hin ka hoih hna usih law thazaang chuah hna usih timi te kha ka chim duh. Cun thlacamnak zong in siseh mu kan tuahmi paoh ṭanrualnak lungrualnak a um ahcun zei paoh hi a tlamtling dih ko ee timi te kha ka vun chim ve duh si cu. A dang cu i chim ding kha ka ngei. Siseh si heli hi vei ah mipi sin te kan ni laklawh deuh si kanmah Vaurawng team sin ahcun a chimmi hi kanmah pa pawl bia nak hmanh khin khi a bia hi hmual an nei deuh sullam nei deuh nak khan mipi taktak si khan biachim hi a van i ralring deuh le a si i an an chungkhar ning hin biatak tein dothlennak ca hin an umnak an hmunhma dirhmun in atu i Vaurawng zong a van ṭhut ve nak zong hi i mah kha lungput taktak hi khan Vaurawng hin a rak ṭhu ve le a cungah hin kan i lawm le upatnak zong kan pek ve le atu bantuk i coffee hna na van dangh khawh caan tete kha kha amah zong ai lawm kanmah zong kan i lawm taktak ti zong kha van chim van nolh ṭhan kha ka van duh ko. Cun a donghnak tu ah van chimmi i hin dothlennak ca in a phunphun kan ṭang hna le thlacamnak lei i thazaang a pemi hna hi nan um. Nizan ah khan kan min cu ka chim lai lo i Donald Trump Donald Trump nih ca ka kuatmi timi kha a rak ka kuat i kha ka rel ve le chim duhmi cu America ram ca zong a thla an cam bak mi an si. America ram ca thla cam mi nih khan cun kan ram kan miphun ca kha cu thla an cam taktak ti kha chim chim hau lo khi si cang. Le kha bantukin thlacamnak in i din lo bak in atu ah Indiana hna ah khin atu i thlacam phu khan um. Ngol lo bak an i chiar ngol lo bak an thlacamtu phu khan um. An thlacamnak sawsawh si bak lai lo an thlacamnak kha ki Pathian tu nih thei ko kan nih nih minung ka cu kan nih cu kan in theihpi hna ti tik zong ah khan kan i theihpi mi kha san a tlai mi si lo Pathian nih an theihpi mi hna kha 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 san a tlai tuk mi a si ko caah khan kan teinak caah hmual nei tuk mi a si. Kha kha thlacam kho mi nih khan cun pumpak in siseh, a phu in siseh, a Khrihfabu in siseh, thlacamnak zong khan kan miphun kan ram dothlennak caah hin teiman thlu tein rak kan dirkamh rak kan dirpiak ko ti zong kha van chim van tenh ta zong ka van duh ṭhan le asiahcun phupui te kha caan ka van pek ṭhan cang lai le si. Khi detail lei deuh hrawnghrang mipi thathawhnak zong hi a hau ve le nan cawlcanghnak theih awk ṭhami tlawmpal tel kan theih lo ahcun mipi nih hin zeihme an tuah ti khin ruah a fawi te le mu. Le khakha chim awk a ṭhami zatiang zong kha chim zong kan chim pah ko law cu nangmah kha a vei ah caan ka van in pek ṭhan ta ko. Hello. Detail i sim lo le mipi an tha tho lo. Oh. Detail sim le ralhrang nih vanlawng nasa tuk in a hmang vanzam. Khakha kan harsatnak a si theu. Cawl lo cat lo in vanzam nih an phuat. Curuangah Sichawngtit kan pu kan pu CS te lam hi Kawlram sung hmun khat hmun hnih ah nasa tuk in an kap awk. Nasa tuk in an kap awk rero. Hi an dinhmun ṭha maw ṭha lo an nih lam hi ka thei lo. Mi cu ka rel vek in kha MOD CC ralkap pawl kha lungrual ten ral kan do ti kha hmaisa mipi kan thei ṭul. Cun ah kan do man ah kha budget a um lawng ah rian le kuan um lawng ah ti si lo. Khat cio nih ralkap kan phaw tikah mei meithal cu vek, magazine cu zah, ziandong cu zah, ken keng ding, RPG mu cu zah, 40 mu cu ti kha cia. Kan hmuhnak ding ah tla kha a nai mi CDF group pawl nih kha ṭawan lak, ei le din ṭawan lak. Rian le kuan, rian dong, rian le kuan cham mi Group tin nih kan kuat cio. Khatin kha pin ral kan do. Pathian thluachuah in pek ding. Mipi thlacamnak a lakah a cang lo ding. I khatin ral kan do. CS te kan pu VCS te kan pu CS te lam hi an dinhmun ka thei lo ia ti le kan bia ko thei lo nak rei tuk zo. A poimaw mi pakhat hnih um le cucu in rak contact cu si ko. Hi cong nih Sizang ram ah nasa tein kan do. Kawl ralhrang kam Mine Kun ah voi thum kan khung nga zo. Thi le hliam tampi an um. Manisun zinglam nazi 11 le minute 45 ihsin nazi 5 tiang cawl loin kan kap awk. Sizang ram ah. Tedim in a rami Sitcawng, Mualpi in a rami Sitcawng, khami Sitcawng telephone nih in nam. Aw, khami hlan te ah Zangiat ram ah CC ralkap Supol sawn nih nazi pakua pahra hrawng ah an nam an an kul i an nam. Cumi an nam i Kawl ralhrang pawl a thi khai a tam ta ti ve ten kha Sizang ram lam ah Siyin ne ah Sitcawng pahnih fon nih nasa tuk in in nam ve. Zanlam panga tiang cawl pak loin in nam. Nain kan kham Pathian zaangfahnak ah kan kham thei. Mi zan sun cu nazi 11 12 ihsin a ṭulmi motor pakhat ka kuat, nazi pahnih ah ka kuat sal, zan nazi 12 tiang Sizang ram lam kha ka kuat vivo. Cu vekin Zangiat ram lam Lubumuci Pumang, Lubumuci Pusang Nawl te lam khami hlan nikhat ah Kawl ralhrang kha an nam khan ah tla. Meithal yang yang maw thilri tampi an lak. Nizan ah na pin an nam lala. Kawl ralhrang lam in bumpu pakhat le lieutenant pakhat tla thi. Meithal le ziandong le yangkim tampi an lak. Hi pawl tiang lak MOD a ṭhannak cu tuhlan vekin anmah ram sungah kahpawhnak kha mah le group cio hminṭhannak ding hrangah zohhmanh nih an post nawn lo. MOD ah Pyo Su Khuaisi tu a um, Taren nih Piancia i um. Zohhmanh nih kan post lo. CC ralkap pawl MOD operation nasa tuk in hna kan ṭuan, nasa tuk in kan kap awk. Cunaah mipi nih thla in camsak u. Nan thlacamnak a lak lo. Sizang ramlam inn ranam tla cu sicawng pahnih pawngkhawmmi an si. Yang nan bang, Biapa tiang nih bu kan kham thei. Kan kham thei tuk ding. Kan ngam tuk ti si ko. An kapawk kha a rei tuk tikah ka khuaruah har. Khat khat cang pang an cang pang pei maw ti lawnglawng ralring tein ka um. Ṭulmi cumi khami timi zin a ṭha le cu tu Sizang ram an kapawnak kha kan nih umnak in kha zin ṭha lai ah motorcycle in nai pahnih fei in kan thleng. Tuzin siavek ah cu nazi pali panga rei a ṭul. Hawi maw timi paohpaoh kan kuat ko. An nih lam tla Pathian nih a kil. An nih lam ah ṭhi khai hmuh um lo. Ah, sizung si, sizung pia ṭul dingmi khuapi daya ngami an um lo. Daya ngami cu an um nain an na lo. Pum te lam ah ṭhi khai hmuh kan nei ve. Nain Kawl ralhrang a nung in aa kaimi um. Thi lakah buhmu pakhat, major pakhat tel, lieutenant pakhat tel, lanaci le ralthuam tampi kan lak. Khati in ral kan do rero. Nain mipi nih dingmi cu Sim ka rel duh lo. Zangiat ram sungah hmunkhat, Sizin ram sungah hmunkhat, Kawlrawn ah hmunkhat, nasa tuk in kan kap awk. Location kan rel duh lo. Vanzam ah sun zan a ra men ko. Pumang te lam tu. Lu bumuji pumang te lam tu ni vanzam ne tuan na sa. Kan nih hin ah Siyin ramlam hi cu vanzam a ra lo. Nain an tam nasa ve. Sitcawng pahnih fonkhawm an si tikah ka thei tawk in kan kham rero si ti kha kan ne ding. Ya ti le a ngai ngai kan kap tikah Kawl ralkap tu i an kai chommi Sinmu Mathan Mani ah Sinmu Mathan Mani ah Upari lutmi pasa pitu sit pawl do ngaingai tlak an um lo. Pathian in bawm. A tuan lam ah zamrang te an ra lut thei rero ti cu khamtu um lo ruang a si. Khami khamtu um lomi tla zohhmanh mawhchiat ding a um lo. Ya ti le Kawlram hrang nih tuk an thang ve. Khuasungmi an si yung yang man kan lo tuah lo ding. Tiin kha khuasungmi lila kha lamzin an hruaitir. Kha tikah kham awk a ṭha lo. Inn kham i inn kap le inn khua kan khang ding. Khana li zum ṭhai ni lu. Ok, ok, ok. Zum ṭhai ni lu. Ok, ok. Kom le nan khua kan khang ding. Inn kan lo khang sak ding. Mipi tla kum a rei thlang. Kum nga sung a lut thlang. Lut thlang tikah a hi rambuai ruangah kan harsa zo kan inn le lo te a rak him pang ah tiin Kawl ralhrang nih thu kha an zum vivo ruangah kap a har ve. Tu cu ti takthlak in kan kap ngaingai tikah voikhat voikhat kan kap tikah thi le liam thi le liam cu pawl kha ti sigit tarin thokpian rero ding tu ding ka si lo ruangah Hinah Siyin ramlam kan si cong ne tla Main Kun sungah voi thum an khung ah an rak kap ruah kan tanmi a thimi Daya in Tedim an phur tlungmi tampi a um. Tu Bumuji Pumang te Bumuji Pumang te lam nasa tuk in an nam an dawi an kulh. Bumu pakhat Lieutenant pakhat kha tla a ruak confirm te si ko. Cun ah a thimi officer pahnih sinain pistol pathum an lak telmi a um tikah officer hi pahnih lawng an thi lo tinak si. Kawl ralhrang dan ah minung a minung a dam le a meithal a minung ah um ṭul. Le na ci tla an lak, nga Chinmi tiang in an lak, tam tuk an lak. Kha pawl kha a ti seidat pung tarian pian cia i cu kanmah MOD an um cia. A pian cia i tawan khan amah kureng ram a um tu sia nia ma tu ting si. Ralram ah mah kureng a fe tikah an to thei lo i tluk poimaw caan ah mipi hnen ihsin bawmhnak kan ngah a ṭul. I khual tlawng rero lai pahra khual ka tlawng ning. Kami kha karlak ah a sa thu anmah pawl kan ngau le kan hruaitu le tete anmah kureng ralram ah an um ṭe anmah kureng ral an do anmah kureng an tikah kha kan program vekin a rak to ding pawl an ra to thei lo. Cu ruangah a sa thu rak tomi ka si. Theitawp in suak thla in camsak u, thla in camsak u. Vanzam thawn ci thawn phun kip a milu len mini sunvu tla ka ṭuan thei lo. Khat le hrek i lei khat le minute 45 nazi 5 tiang bak kha Siyin ram lam ah e na mualpi rak kaimi Tedim in a rami Sitcawng pahnih fon thawn kan ta pon na sa ti kha ka sim thei tawk si hri seh ka lungawi. Siseh, si kan i lawm. Si khi chim chim thu awk a ṭha lo i chim awk a ṭhami vial tiang kha na van kan chimh i si kan ralkap hna kan mipi ralkap hna atu MOD Ministry of Defense timi tangin hohmanh nih mah pumpak ralkap phu credit zong kha i lak liam loin MOD hruainak in atu biatak tein kan cawlcang i ral zong kha tei tawk kan tei. hriam lakmi zong kan nei. Chim awk a ṭhami tiang khan van kan chimh i khakha kan i lawm. Le tutan operation hi tlangau tlangaunak hi ritmi taktak a si lo. Tlangaunak cu kha a lung a thomi thazaang pek a hau timi hna tlangaunak khi thazaang i peknak deuh khi atu hi ah khin a cang cang. Nu tampi cu tlangaunak hi kum li kum nga si tikah aunak menmen hi zei pipa ah khin a rel ti lomi zong kan tampi, a ngai huam ti lomi zong kan tampi. Kha tikah khan au cu kan rian kha si ve le tlangau kha kan au ve ko lai. Asinain tlangaunak i a chuakmi hi dothlennak ca taktak ah khan rinh awk tlak in thazaang kha a va a va chuak a va chuak lai ti kha cu a fiang ciami si. Kha tikah atu ah tlangaunak si loin nan inn bak ah a rak rami an um lai. Nan innchungkhar bak innka an rak kingh lai. Kan dothlennak ca a herh a timi kha a herh ning hoih khan nan innka an rak kingh tikah ṭha tein nanmah nan si khawh tawk te khan cun mah rian ruah te khan i ruah kha a hau. Keimah pumpak dirhmun in chim ning law keimah ka Khrihfabu kan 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 sang kan zawl ah khakha an ra. Aho hmanh nih an kut lawng in an i ruah lo ning an ruah lo ning ka ti maw an i ruah ning ka ti lai maw mah kha khan kut lawng kan kirter hna lo ah kan rian cio si timi lungput te khan ka khan ka khi atu hi an re thei cio caan zong an neih lo bu cio khan rian i khinh in hmalak a si tu hi le na inn nan lo cio ṭuanvo neitu an hong phak a si ahcun i aw aa lo tiin Pathian a zummi Chinmi Laimi ka si ti nai ruah ko a si ahcun na tuah hnga dingmi kha rak tuah te. Tlangaunak hi cu anmah nih heh chat ti i chim len le cawnpiak len le a tuanbia a zatlang hram tong tong tiang chim a kha cu caan tam tuk an la lai caan a heu tuk. Ai fiangmi cu an hong phak khan cun bia tampi chim duh hlah u. Hi zat hi kan in pek hi hi vial kan thawh ti pe a za ko kha bia tampi chim kha a herh bak lo caan lam a heu. Mah kha tlang kan au tikah hin cucu rak thei cia cio a herh tuk hi tuanbia dawh miphun chanchuahnak tuanbia dawh kan ṭial cuahmah hi thisen in dawh kan ṭial hi thisen le nunnak bak in dawh kan ṭialmi tuanbia si hi hi ah hin na chan he ai tong rak i phet chem hlah mi kut in ruak tlai ru rak tlai hlah ti kha si ko le cucu ka van tenh ta duh le Pu Mawi kha a chuak ma ca ka van pe la ka ti le A chuak la lo. Van van au ko tuah. A si lo si si le Pu Van bia duh men le cun nangmah chim ta lo khi kan ka van do ta la. Ti man khan o nangmah Biahal ding ti cun ka nei lo. Heli nangmah nih hla van kan sak piak ta lo Pu Mawi hna nak ah. Aw aw. Si hla zong hi van ten pah si lo mu bia le hla ti si le. Siseh ka lawm. Hello, hello. Chun nitlak le zan khuadei in kan mitthli kha cer ti put bang kan miphun ca kan ṭahnak aw hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ram dam an duh tuk ruangah ti le rawl duh. Nunnak petu zong an tam cang. Martar in nung biakṭheng ah an pek cang cu. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang e. Tha le zaang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar patar ngakchun sem ngong hna rawlṭam tuar i na sin an ṭuan. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawt cheukhat cu chiar arfa bang an rotak hna. Martar in nung biakṭheng ah an pek cang cu. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah ko cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang e. Elijah thlacamnak le tu Elisa aunak zong theitu ai thleng bal lo kan Pathian na si. Hi tluk in kan in auhnak hi Pathian dang biatu hna hmai ah mualpho in kan chia hrimhrim hlah mu. Thlarau mei al surter cang ko. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang cu. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang e. Ka mi ka fa hna nih thinlung ka min ka tin thla an cam cun van in ka theih hna lai i an ram ka damter lai na kan ti ṭung. Hi tluk sual ngaihchih in na sin thinlung ṭhum in kan ṭahnak aw hi kan let cang ko maw Bawi Jesuh. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang cu. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang e. In nun biakṭheng ah an pek cang cu. Lu zeizat hen. herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ruamdam kan duh tuk cang e. Kan ruamdam kan duh tuk cang e. Ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Hi hla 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 ṭha tuk pi si. Aho phuahmi si na thei maw? Thei lo. Ka thei lo i ma hi a phuahtu. Eh, Evangelia Uk Si maw? phuahmi si aw. Si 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 si. Ah, Evangelia Uk kha ni chu na minung pakhat nih chawnh ka duh ti le a donghnak hnu ah ka van hal ṭhan te la kha kha an chawn kho lo le ka van ka van Hello, theih. hello. Ti lai ka rak ngaih hmasa cem ah hin ka mitthli tla thluahmah i a rak luantertu hla bak a rak si. I rak kan dothlennak ram thok hrawnghrang kha kan rak sakmi hla kha rak si. I hi tiang kan van tuar cang le hi hi dirhmun i kan kan phan kan phan le Pumuai kha a van chuak rua la kan ti pumuai kha a van chuak ṭhan lo le si puite kha a donghnak le kap bia kha van i ralring te lo kanmah vauruang le kap zong hi hoi tuk hlah u an kan ti lengmang le kan holh pah ve a hau kan holh pah ve lo ah khan cun khakha chim ding kha kan nei pah ve le khakha hi vauruang Dirhmun in kan au hnawhchan cemmi cu kan mipi hi daithlang bak hlah usih. A herh ning in kan ti khawh tawk cio in kan thazaang cu ai lo lai lo. Au midang rinh bak lo in uh, Pathian muisam kengmi Chin miphun Lai miphun in Lairam Lai vawlei ah a chuak vemi a simi paohpaoh nih cun kan pi kan pu hna nih tuanbia an rak ṭialmi kha Khi diary pungpi in an timi tuanbia sawsawh bantuk rel loin kha bantuk lungput kha pu ṭhan hna usih law hi tluk a fakmi zanmang chia bantuk a simi i kan ton cuahmahmi chungin kan luat khawh nakhnga ding thazaang chuah cio hna usih ti kha a hramthok tein tlang kan au i kanmah tlang au phu nih hin hram kan rak thokmi cu meithal zun khat cio kan rak thawh. Dollar thong li cio kan rak thawh. Cucun cu thawk cun tlang hi kan rak aumi kha si i cu lio ah cun Vaurawng zong rak si rih lo. CDM Defense timi min in CDM pawl hi fak tuk in an hrem hna kha kan rak tuar kho bak lo. Cucaah cun CDM pawl zeitetel te khin a chanh khotu hna an um hnga maw timi ah CDM Defense timi phu kan rak dirh i cu phu cu minung pakua minung tlawmte nih minung pakhat meithal zun khat cio dollar thong li kan thawh lai kan ti kan rak thawh kan neihmi si lo kan neih ciami a si lomi khan heh kan i zuam i kan rak thawh in kan rak thawk mi kha si i hi bantuk lungput hi pu cio hna seh tiin tlangau zong kha kan man i thawk i vaurong min kan man i bunh i a hnu deuh ah khan cuticun a mikip nih khan a herhnak zawn ah khan a herh ning in sawngma a herh caan sawngma zakhat a herh caan zakhat a herh ning hoih in kan dothlennak boruak hoih in tlang tlang kan au tik paoh in thazaang thawh cio hna seh timi kha kan au peng mi kha atu tiang kan au mi kha bia he hla he kan hlasak thiam Pathian nih talent a pek cuahmah mi tu lio ah kan miphun ah aw le zai le in Pathian thluachuah a dongmi hna kan sawm hna biachim thiam deuhmi kan sawm hna kanmah tu kha cu kanmah kanmah si vaurong team tu kha cu kanmah ti kan si ko thiamnak theihnak hngalhnak tampi neimi zong kan si lo kan kal i tu tiang hi kan kalmi kha si i kan target taktak cu aho hmanh mi kut in rul tlai hlah u pasal na si lo maw mi kut rul tlaimi hel tla ding mu hel tla ding mi kut rul tlaimi cu hel tla ding khi ai phetchemmi pawl bia ṭha ṭha lawng kha chim ai timi pawl kha pawl zumtu zong kha khi kan tampi cu tu ah hin le khi pawl kha Vaurawng cu kan in challenge bak hna bia fak fak zong hi kan chim i Zirziak tuanbia zong kan chim. Kan Lai phungtluk ah a fak cemmi mi lakah mi bon lo, sa lakah pangtar lo timi bia zong kha kan chim i salu tar awk tlak lomi na lu kha tar awk tlak lu nai bunh a si ahcun tangka thawh na lu kha i tawng saram lu sachia va lu a si lo cun na lu kha i tawng law tangka thawh na thawh lo si na lu kha zong ngau lu sachia lu zuva lu menmen a si lai. Cucaah cun tangka rak thawh thawh caan a si hi miphun ram caah an nunnak tawh an pek hi kan timi kha a si i kha bia kha kan ngol lo kan nolh peng ko. Cheukhat cu atu caan ah varong hi nan holh lawng tam le ti phunphai pawl hi tangka zong thawh liam lo khan a holhmi zong kha nan um peng. Khana pawl kha vanram zong nan kai lai lo. Kan piangthar nan ti zongah kan in zum nai sai hna lo. Kha bantuk pawl kha a zum hrim kan in zum hna lo. Nan zumhnak kan in zum hna lo. Tangka thawh ṭung lo i bia lawng a faimi pawl kha Chinmi Laimi ti awk tlak identity pek awk zong nan tlak lo. Cuahcun biafak zong herh kan chim pah le kan timi kha atu kan van nolh ṭhan. Zirziak hmanh tluang a khong Pu Van nih rak ka thawhmi bia hla kha si i atu ah hin hi kan nungak Heli nih hin a thei men lai lo. Zirziak timi cu va lak a va hme cem ti si. Thing borh cung tein a kai i heh chate a mei ai pharh i a awn tawn ve le hna chiat ngai. Zirziak zirziak ka ti le ka mei kai pharh tluang ka khong. Innpi lam kua kai sak le zubui tan thum kei tan thum arpi vo kua kei vo kua dawngpi kheng ka khat nelh nulh a ti le chim duhmi cu va va lakah va hme cem te ka si nain heh chat te tluang ka khong ve i arpi vo kua ki innpi khat i dawngpi khat i ei awk tlak tiang khin ka sa hi a khat ve ko ka ṭhahnem ve ko tinak khi a si a taktak ti ahcun. Cucaah cun san ka tlai lo timi bia hi a um lo. Midang deuh nih a rum deuhmi nih a fim deuhmi nih va ti kho hna seh timi mi kut rul tlaih bia kha chim nak nawl hohmanh kan nei lo. Kan dihlak tein kan ṭanrual kan lungrual a hau timi bia kha kan chim duh cemmi cu si i cucu kan chim lengmang mi kha tuzan zong ah khin tlawmpal ka van nolh chap i atu MOD Ministry of Defense timi hi ralhrang lei zong in kan theih tawk ahcun a donghnak bak i hnabei dongh par i an van tuahmi operation si. Kanmah lei kap zong nih hin kan hnabei dong cang ve u selaw ai cu hlan nih kanmah le kanmah ai si khak lengmang mi zong kha ai su khak lengmang mi zong kha um ti hlah seh kha pawl kha chiah u selaw Ministry of Defense timi bak in tawng ve cang u sih timi bak kha kan kalpi mi si i tutan ah hin cun na thazaang rak chuah ve ko, rak cawl ve ko. Na cawl lo a si ahcun minung na si maw? Atu chan ah a chuak dingmi minung si nai tlak ma tlak hlah. Zu va sa chia ma na si? Na si lo si ahcun rak cawl ve, rak thawh ve ti kha si. Pu Van van chap la na van chap khon pu te ka donghnak biakhannak kan kan sawm lai cucun update hna na si le van tuah lo update hna um si ka van tuah ve lai kan ngol te lai. Poi lo poi lo bia ka chim thiam lo he ka tu le ne an ka fuh le he ka pupui te nangmah tu nih van te ko. Hello. Hello ngai. Mai sabik ah thlain cam sak u. Thlain cam sak u. Tutla zing nazi pariat in innam lala thlang. Vanzam tla voi tam tuk rak suak lala zo. E si chong te lam tla tu le tu bom a thlak. Tu hi zing nai pariat in innam lala na sa thlang. Thlain cam sak u. Pahnihnak ah a tai tuk kan ralkap le pawl ral an dohnak hi ruah a sur lo nain dai kan timi hnin ruah sur vekin a sur a dai tuk an harsa. A pathumnak ah nan theih tawp in in bawm u. Bawmchan kan si. CC ralkap nih ti taktak in MOD operation hmunthum ah ralthawn Nam rero. Nizan ah 12 kuatmi thilri pawl a thleng hrih lo. Nam nam nasa tuk thlang fawn i. Kuatmi mawṭaw le hung set thei nawn lo. Hoi an thleng ti ka thei lo. Tlawngte nan feh le cu thleng zik thlang ding ka zum. Khuavek dinhmun kan si. Theitawp in suahpi u. Pakhat khat an rak kham thei lo pang le maw dungmalte kan sosal pang le iang nan tuah ral nan do lo maw in ti lala lo nak ding in nan theitawp suah ve u ti kha nan ka lo sawm duh. Ya ti le hi ṭawhlan hi a thawk ah zia ralkap na lut lo meithal khachu ṭalungṭhu hnalungṭhu khachu Meithal ṭha loin ral kan do duh lo. Ziaruah sum le pai na thawh lo. Meithal ṭha nan nei tikah an ti. Meithal ṭha tikah ral kan do ding. Meithal ṭha tikah sum le pai kan thawh ding. Tawlai a ra vivo i meithal ṭha ṭha kan nei. Ziang ruangah ralkap nan lut lo ti le lahkhah kan nei lo ti si la lo. Aw, ṭhawpanci kan nga thlang ziang cu nan lut lo ti le ziang sia cawng nan piah sal ding. Cu vekin hi ṭawlai ah dung kan sim maw pakhat khat a cang pang le hi tluk mipi nih kan lo bawm ziang ruangah nan ne lo ziang ruangah dung nan si ti lo nak ding ah Zo paoh nih ṭawan kan nei ti kha ka sim thei tawk sisehla na mawsal lala zo tu tla nazi zing pariat in tu lawng ka contract ka ngah thei ya te le fung hmang thei lo Kawlram lam fung lei a piat kan nih lam le India fung kan hmang Voikhat iang lonak dingah Starlink umnak an va feh i voikhat rak contract, contract ringring a ngah lo. Rian update thei ringring a ngah lo. Thinbang le thinphang in iang an cang ning ti lawnglawng khuaruat in ral kan do rero ve ti kha in theithiam sak u. Kan do rero ko. Tuzing tla Siyin ram mani zing nai 11 i sinin nornak kha zing pariat i sinin nam thok thlang. An nam rero lai tu hi. Curuangah Pathian hnenah thla in cam sak u. An neh tengteng ding in thla in cam sak u. Yang si le tla Uibula si cong cu Pathian kai hruainak in Lai ram ah kan chimi ṭhe thei ko ding. Hi lam Siyin lam Sitcawng cu Sitcawng pahnih fonh an si tikah annih cu inn an tam deuh, an tum deuh. Curuangah theitawp kan suah pei u. Ti kha a netabik sin ka lo sawm duh, ka lungawi. Kut biang hna hna sih mu. Ci pupui te hi si hramthok tein kan dothlennak ca hin tuah sau caan saupi rianṭuan cangmi si. Atu kan dothlennak ah active tak in atu mipi nih soiselnak le thangchiatnak phun zakip zong tuar in amah pumpak zong khuacaan ah khi thi le nun ri ah hmun tampi ah dir in a um buin atu zong hi hi a kan ṭhutpi i atu zong hi a chim cuahmah bantuk khan atu a chim bia a chim din herhnak hmun ah khan ralram ah khan ai paih colh dingmi kha si ṭhiamṭhiam. Le kan dirhmun a vai khah lo cio ning hi ruat hmanh hna usih law hika hin vawleicung chan ṭha si i Zoom ah cun kan ṭhuṭi hna. Atu Pu Van, Australia, kei USA, Haley, Aizawl, Pu Puite hi ralram ah hi bak hi hmunkhat ah kan ṭhu ko na kan hmuh ko si. Vawlei chan a ṭha i hiti hin rian ṭuanṭi khawh a si. Le cucaah cun hihi mah le zawn cio ah kan a herh cemmi thil kan tuah cio dingmi kha vaurawng nih kan au hnawhchan cemmi kha a si ko i kha thazaang van chuahmi tampi tu thazaang van chuahmi nan cung kan i lawm. Atu nai ah Sung H pen H kha zei si kha ka van philh cang kha kha le dollar zakhat na thawhmi cungah khan na van a van thawh lengmang mi kan si. Kan i lawm tuk siang cung a van thawh lengmang mi nan si ṭhiamṭhiam. Na dollar zakhat na van thawhmi rak lut kan i lawm tuk. Cual za iap thau ka van thanh cang ma dollar 50 Cungcin Keiraw hramthok tein dothlennak caah active tak ai tel pengmi dollar 50 na van thawhmi kha ka rak ko kan rak hmuh ko ti kha update tuah chap ka van duh i kutbengnak he update van tuahmi cungah khan lawmnak van langhter ta hna usih mu. Cun si kan i lawm tuk i van chim ta ding herhmi um sual maw? Um lo cun dawhnak kan tuah cang ko lai. Pu Van. Kei cu um lem lo, Pu Puite kha um hnga maw? Uh, um, um ti lo. A si a si. Kan i lawm si tuzan cu. Uh, atu MOD Ministry of Defense timi tang i an kalmi hi cu one command one order timi kha a khatheng min pu lo khan Ministry of Defense ti khan tu hi an kal cang i tu ral zong cu an i do cuahmah tu hi an i chaih cuahmah ko i a thimi an thi cuahmah a nungmi an nung cuahmah ai hliammi an i hliam cuahmah a tuarmi an tuar cuahmah tu lio bak cu kan phan le mipi hi a um sawsawh ding kan si lo i kan sehzung rian kan ṭuannak ah siseh khuatual pasawng kan tlorhnak ah zong siseh hiti i mi kong hna va ceih supsapnak khan cun kan dothlennak kong hi rak ceih u kan dothlennak kongkau hin hi rak i hmaithlak cio u law rak ceih cio u law ah nang zeidah na tuah kei zeidah ka tuah ah zeihmanh kan va thawh khawh lo zong si le tunai pupi te chim bantuk khan kan ti khawhmi a pi cemmi cu thlacam piak kha si. Thla tal cu kan cam khawh dih zumtu simi paohpaoh nih cun thlacamnak hi khan hi kan dothlennak hi rak dirkamh hna usih law cucu tuzan i kan donghnak kan bia van si seh law si nan dihlak cung tukah a rak kan zohtu a rak kan ngaitu a rak kan share piaktu nan dihlak cung le a hleice in kan dothlennak caah kut a van cammi thazaang peknak thazaang a van chuahmi nan dihlak cungah khan kan i lawm taktak kan i lawm taktak ti kha van chim ka van duh i bye bye tuah hna usih law cucun tuan kan kan live cu bia kan khar ne lai.